Uroe nyang mulia nyoe geutanyoe bahas teuntang adat mugoe blang, geutanyoe kheun teuntang narit maja, narit maja nyang meunyangkot deungon blang. Seusuai deungon geupeugah, meunyoe hana lé ureuëng mugoe nanggroe-nanggroe haru-hara, buet mugoe blang peunteng that-that Teungku payah taingat sipanjang masa. Kaya méuh geupeugah han sampai, kaya padi nyang sempurna. Iték meulangue, manok keumarom dalam krông padé, maté deuk. Iték meulangue lam kulam meuiek, maté grah. Geuiktibarkan lé indatu geutanyoe nyang bahwa lahan peurtanian nyang cukup luwah di Aceh uroe nyoe geuyue garab, geuyue catok macam-macam dum, meunyoe barokon geumeu'ue deungon keubeue, uroe nyoe ka na motokrok lhèe 50 keureubeau beusi macam-macam dum, uroe nyoe ka na bak teumpat nyoe, maka sangat mudah. Oleh karena nyan na kutika-kutika ataupun patokan-patokan nyang meunyangkot deungon mugoe blang. Ingat saboh narit maja, keunong 11 geupeugah teumabu jareueng, keunong 9 Teungku teumabu rata, keunong tujoh bijèh lam umong, keunong limong rata peunula, keunong lhèe roh sibak-bak, padé rampak 'oh keunong sa. Meunyoe hana muphom Teungku keubah keunong, nyoe padé sunggong dikab lé bana. Oleh karena demikian, bah keunong nyoe payah taleuem kutika, payah taeu patokan-patokan sesuai dengan anjuran-anjuran nyang ka geukeubah oleh indatu geutanyoe. Oleh karena demikian, lôn harapkan kepada masyarakat, khusus jih Aceh pada umum jih nyang treun u blang, lom lah kutika. Karena geupeugah dalam saboh syair, meunyoe gèt padé tari dalam blang, trok dalam peukan gèt that cuaca, adat tameubloe hana mutang, panen dalam blang cukup sempurna. Agar mangat gèt padé dalam blang, segala aturan deungoe haba ureuëng tuha. Adat bèk meukoh rubông, huköm bèk meukoh puri. Adat hanjeuet Teungku kong, huköm hanjeuet Teungku kieh. Kanun hanjeuet Teungku lawan, reusam hanjeuet Teungku laga. Meuleuha adat sipakat tuha kawöm, meuleuha huköm beumuphom ateueh banja, meuleuha kanun bulueng meuaturan, meuleuha reusam sipadan ateueh jeumba. Huköm Allah dalam sunnah ngon feureuman, huköm syarak ka meujamak kanun reusam, huköm raja ureuëng sama rata tapeutimang, han meupaloe dalam nanggroe udeb aman. Adat beumeuikat, huköm beumeuseuôn, kanun beumeubulueng, reusam beusipadan. Ié apui angén tanoh asai timoh Teungku peuet jinasé, langkah raseuki peuteumon mawöt hana trok soe nyang trok pike, leupot salah silap rugoe nyan pih han soe nyang na tukri. Pat paya nyang hana lintah, meukon paya gajah deungon paya guci, pat tutoe nyang hana salah, meukon feureuman Allah deungon hadih Nabi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.